Miss Mert, over here. How do you do? Thank you so much. Nice to meet you. Just glad y'all could see me this morning. Yeah, that's right. Put it in there. That's a good boy. No, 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 don't touch it. Just come to the place. Everybody's quiet. You know they never try talking to me. Hey. Can I sit down here with you? Oh, yes, sir. Want this chair back here? Oh, I like this iron chair. Hey, Floyd. Paper, Echo and today's paper. Sherry, don't stand and talk. Get outside. Sherry, go in or come out. Linemen able to use their hands in what was called retreat blocking. Thank you. They can use their hands to fend off defenders. Now you can use your hands pretty much all over the field. The key, though, is that you can't clothesline anybody. Contact with your hands has got to basically be inside of your shoulder blades, outside of your body. And you've got to also make sure that She said that when she got to the hospital, it was just before they checked him out at 5 o'clock. They delivered his flowers. And she said, "Look at here for you." She said, "I don't know who did Yeah, take your picture. Is that a movie camera? Uh-huh. Really? Pictures and sound. Oh, dude. That's nuts, huh? Okay. Okay, we're all right, huh? Oh, yeah. They had a variety. Good variety. But not very many of any one kind right now. Hi, Bub. Get him quit breaking his camera there, Bub. What the hell is gonna break it? See you later. I'm gonna go get a big one and start taking trees to two of them. I ain't gonna let that son of a bug out there no damn cheap bus when I take him in the house because you can barely run lights and everything on it.